Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. نريا بيننا وأمهاتنا جميع مشايخنا وعلم قرآن. سنة الله سنة الله جل وعلا سيدي سبي سنة الله. إلى قبر العالم سيدي سيد محمد بن عبد الغزال بن شبيب بن محمد بن محمد بن بيان. وإلى الشيخ علي الجنيدي صاحب الشيخ المربي شيخ زينب لغنا سكمال بنجر شيخنا عيسى مصر ولا شيخنا الجيم وسن الله لمن فقوى ما له ما جاهدوا أنفسهم لهدى سبحانه. أن الله قد غشاهم برحمه المولى درجة في الجنة. يدعو علينا ولدنا وأحبابنا زادنا من بركتهم وأنوارهم وأسرارهم ونصرتهم. ويحشرنا في زمرتهم ويرزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين. ويرزقنا الاستقامة والخاتمة على هذه النية الصالحة. حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الحمد لله الذي خلق الأشياء كلها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب السماوات والأرض العلى. اللهم فصل وسلم على أولي النهى، سيدنا محمد النور الجمال الأولى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي بجاه النبي. دستور دستور أدرسكم على سبيل النية به عنكم. فحشر فنادى فقال: وإذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. وبالفتح يا فتاح عجل ذكرهما، وبالعلم نور يا عليم قلوبنا. اللهم وسع مشهدنا باليقين يا قوي يا متين يا رب العالمين. Melanjutkan mutalaah kita, kitab Risalatul Muawanah, halaman 6, baris paling bawah. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه وحشرنا في زمرته في الدارين، آمين. وينبغي أن تجعل لما تتعاطاه من العادات كالأكل والشرب والسعي للعاصي أوقاتا نخصها. Dan seyogianya hendaklah engkau jadikan apa yang engkau kerjakan itu daripada kebiasaan, seperti makan dan minum dan berusaha, itu adalah untuk kehidupan yang waktu-waktunya telah engkau khususkan dengan dia. واعلم, dan ketahui olehmu, أنه لا يستقيم مع الأهمال, bahwasanya tidak akan lurus orang yang menyia-nyiakan حالا, akan keadaan. Di sini Habib Abdullah Al-Haddad mengingatkan kepada kita agar kita menggunakan waktu yang sesingkat-singkatnya itu jangan sampai sia-sia. Umur kita, waktu kita itu jangan sampai menjadi sia-sia, tidak menjadi nilai ibadah. Seperti makan, jangan sampai makan itu hanya sekadar kenyang. Jangan sampai minum hanya sekadar meapihakan haus. Jangan sampai berusaha tu hanya gasan hidup haja, jangan, jar sidin. Tetapi jadikanlah makan, minum, berusaha, dan lain-lain sebagainya itu adalah sebagai waktu yang bermanfaat. Yakni ولا يصلح مع الأغفال أي أمرا. Janganlah engkau jadikan waktu itu hanya liwat begitu saja di dalam keadaan lupa. Artinya kadada lalu bernilai ibadah di sisi Allah, rugi. Nah, nang ini nang diingatkan Allah dalam Al-Quran tu, Wal asri innal insana lafi khusrin. Demi masa bahwasanya manusia itu selalu di dalam kerugian. Ianya waktu ni habis kada kakaruan, kadada bamanfaat, kadada nilai ibadah, kadada diisi dengan zikir, kadada diisi dengan salawat, kadada diisi dengan ma'rifat, habis sehari. Napanya isinya kadada, apalagi nang wajib lah. Ini kan nang ingat aja tuh. Apalagi nang kewajiban, misalnya sembahyang, sawat sembahyang tuh tertinggal, tuh rugi banar. Misalnya sembahyang aja tunai, namun waktu yang lain itu kosong, kadada nilai pahala. Makan hanya sekadar kenyang, minum hanya sekadar haus, bausaha sekadar ngumpulakan duit, nilai ibadahnya kadada, jangan di sini. Nah, makanya supaya bermanfaat, ingatakan waktu itu diisi dengan niat. Makan niatnya gasan apa? Ya Allah, sahaja aku makan untuk beribadah. Bila kanyang kuat kawa sembahyang, bila kanyang kuat kawa berjalan, kawa tulak ke majelis. Minum supaya ampih haus, bilanya ampih haus nyaman babacaan, nyaman baamalan. Sahaja aku mandi, mudahan awak sigar, bila awak sigar nyaman sembahyang. Nah, jadi gawian itu ja sidin handaklah diniatakan gawian nang itu tuh. Jangan sekadar menggawi aja. Bila sekadar menggawi, maka ya ja sidin tadi rugi. Kita tuh rugi. Innal insana lafi khusrin. Artinya waktu tuh kosong, kada diisi. Nah, jadi semuaan diniatakan ibadah. Termasuk orang kawin lah itu jua, orang kawin dah. Orang ijab kabul akad nikah tuh. Apa niatnya? Bilanya kawin tuh sekadar saya terima nikahnya, sah aja saksi, selesai, kada jadi pahala kawinnya. Habis itu-itu aja. Nah, sekira jangan rugi, sekira jangan sia-sia, kawin itu niatakan ibadah. Sahaja ku kawin, melaksanakan perintah Allah dan menjunjung tinggi sunnahnya Rasulullah. Nah, itu ibadah sepanjangan tuh. Bahkan orang kawin tuh ibadah nang paling panjang. Tidak ada amal ibadah nang paling lawas waktunya kecuali orang kawin. Kenapa? Kawin tuh nang maampihinya kecuali habis umur, meninggal. Mungkin kita beranggapan ibadah nang panjang itu tarawih. Tarawih anggaplah 2 jam. Parasa kita lawas dah, padahal 2 jam ja. Atau ibadah nang panjang umrah, tulak baumrah. Kada panjang jua, paling-paling baumrah tu setengah bulan, 20 hari, bulik dah, ampih jua. Atau baibadah bahaji, kada lawas jua, berapa hari, 40 hari, bulik, ampih dah baibadah. Tapi kalau akad nikah, ketika dia handak nikah tu baniat, "Ya Allah, sahaja ku menikah melaksanakan perintah-Mu, sahaja ku nikah melaksanakan sunnah Rasulullah," ketika ijab kabul, sah aja saksi. Mulai saat itu dia selalu ibadah kepada Allah sampai jodohnya habis. Seberapa tahun, 10, 20, bacucu, jadi datu, sebagainya. Ibadah. Selama dia dua laki bini, makannya jadi ibadah, bausahanya jadi ibadah, nukarakan baju jadi ibadah, tulak ka sana kamari jadi ibadah, mulahkan rumah jadi ibadah, samuaan gawian jadi ibadah. Tetapi apabila diisi dengan niat. Nah, itu pentingnya niat. Di segala amal ibadah, itulah pentingnya niat. Nah, jadi waktu nang kita jalan itu lalu jadi beisi. Nah, sama halnya dengan guring, itu jua kita guring tuh. Guring itu pun kita sudah guring barabah, Sudah, kada jadi pahala. Tetapi ketika kita guring beniat, berapa? Bismika Rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'u. Bismika Allahumma ahya wa amut. Ya Allah, ulun guring, mudahan tabangun subuh. Ya Allah, ulun guring handak manyigarakan awak. Bila awak sigar bangun subuh, sihat, kawa baamal baibadah, kawa bacari pulang, kawa bausaha. Guring, maka guringnya itu lalu menjadi ibadah. Nah, lalu kada rugi waktu kita tu, kada kosong waktu kita. Nah, ini di sini diingatakan oleh Habib Abdul Haddad, jangan sampai di sini waktu kita itu habis sia-sia, kada kakaruan. Apalagi duduk di gardu wara haja, makanya ada lalu nilainya. Duduk di gardu, mahampas ka kartu, bagantungan di talinga, maginnya ai. Apalagi pulang sambil mangoya urang, apalagi pulang sambil manggibah urang, apalagi pulang sambil maadu asam, begini ai. Bukan hanya waktu sia-sia, tetapi diisi dengan dosa. Nah, mudahan kita diselamatkan oleh Allah Ta'ala. Kawa kita maisi waktu. Nah, supaya kita tuh jangan rugi. Makanya dalam Al-Quran tadi, nang kada rugi itu siapa? Illallazina amanu wa amilus shalihat. Nang urang kada rugi waktunya itu adalah urang nang beiman kepada Allah, wa amilus shalihat, nah, iya maisi amal saleh tadi. Makannya beniat, minumnya beniat, bacarinya beniat, guringnya beniat, tulak ke sana kamari beniat. Pokoknya selalu diisi dengan niat, maka jadi ibadah. Lalu waktu tu kada kosong. Jar urang bahari tu kada gumpa. Nah, ibarat niur tu kada gumpa, beisi niurnya. Qala Hujjatul Islam, berkata Imam Al-Ghazali rahimahullah, "Yanbaghi an tuwazzi'a awqatika." Seyugianya engkau membagi waktu engkau. Nah, waktu kita tu kita bagi, jar sidin. "Wa tarattaba awradaka," dan engkau menyusun segala wiritan-wiritan engkau. Apalagi kita nang sudah tuha baumur nih. Waktu tu kita hitung, kita bagi. Jar bahasa urang wahini, waktu tu diminis. Ada saatnya bausaha, ada saatnya baamal, ada saatnya nuntut ilmu, ada saatnya guring. Itu harus kita bagi dalam sehari itu. Jangan sampai 24 jam tu bausaha aja, jangan jua. Jangan sampai 24 jam tu banyak guring aja, jangan jua. Tapi dibagi waktu kita itu, nah, yang mana waktu kita tu ada wiridan-wiridan kita nang kita baca. Amalan-amalan nang dibari oleh guru-guru kita, nang kita pernah belajar di mana ada guru memberi amalan, sediakan waktu membaca amalan itu. Jangan sampai kadada. Jadi bagi, nah, jangan berlarut. Bila sudah kita membagi waktu itu, suatu ketika kita kada tabaca wiridan kita itu karena ada sesuatu nang mendesak, padahal kita terbiasa sudah membaca wiridan itu jam itu, karena ada sesuatu hal lalu kada tabaca, itu akan tetap dicatat oleh Allah sebagai urang nang maamalkan itu amalan. Itu untungnya bila kita sudah membagi waktu. Nah, misalnya pian imbah asar rutin membaca Ratib Haddad atau membaca surah Waqiah. Karena ada sesuatu hal kada tabaca itu, ada nang penting, mendadak handak tulak ka manakah penting, handak ke rumah sakit kah bilang, atau handak ke mana, lalu kada tabaca. Karena sudah menjadi kebiasaan waktu itu dibaca, maka tetap nilainya di sisi Allah sebagai urang nang membaca wiridan. Termasuk kita nuntut ilmu jua. Rutin kita nuntut ilmu, bila hari anu kita tuntut ilmu, bila hari anu nuntut ilmu, bila hari anu turun nuntut ilmu. Pas suatu ketika kita mendadak ada urusan lain, keluar daerah kah, kemana kah, ada apa kah, kada tatulak, padahal hati ini sayang kada tatulak nih, cuma karena ada urusan nang mau kada mau. Nah, ketika kita tatinggalakan itu, kita tetap dicatat oleh Allah sebagai orang nang menuntut ilmu. Nah, ini untungnya, pentingnya kita tuh membagi waktu kita tuh di mana ada wiridannya, di mana ada waktu khusus kita. Jadi makanya guru-guru kita tuh lah, mun urang nang paham tuh, ada jam-jam tertentu urang tuh kada mau bailang lo dah lawan guru tuh. Karena jam-jam itu kadang guru tuh kada kawa dikiau, kada kawa diganggu. Karena sidin ada wiridan khusus. Dengan makhluk ini cukup ada waktu tertentu, waktu khusus, jangan diganggu sidin. Nah, misalnya maghrib. Kalau bisa kita maghrib tuh jangan bailang wadah orang alim, wadah tuan guru. Karena sidin kebanyakan bila maghrib itu urang amaliyah nang afdal, waktu nang paling bagus maghrib tuh nah. Ada kita bailang imbah maghrib atau aruhan besaruan imbah maghrib, marusak wiridan urang. Kada tulak, ngalih ditulaki, wiridan tatinggal. Nah, biasa aja imbah isya kah, imbah asar kah, misalnya tuh lah. Nah, kaya itu tuh. Sebab ada waktu-waktu khusus, apalagi maghrib dan isya itu waktu nang paling bagus baamal baibadah. Kan ada fadilatnya tuh. Antara maghrib dan isya, barang siapa setelah selesai maghrib dia berwirid, lalu dia sembahyang sunat enam rakaat sampai isya, maka pahalanya itu lebih afdal daripada ibadah 60 tahun pahalanya. Anam rakaat aja sembahyang sunat. Barangnya ba'diyah maghrib, sunat taubat, atau sunat hajat kah, atau istikharah kah, sampai isya. Pokoknya jangan bapandir dunia bila imbah maghrib tuh sampai ke isya. Nah, itu. Nah, itu bisa kita khususakan waktu itu tuh rutin kita baamalan itu. Nah, lalu suatu ketika ada nang mendadak tadi, nang mau kada mau, orang meninggal kah, orang apakah, nang tamu kah, nang kada kawa ditawar-tawar nih. Lalu kada terbaca, nah, lalu kita tuh rasa rugi. Cuma tetap kita diberi Allah Ta'ala pahala sebagai orang nang membaca. Nah, cuma tetap aja kita tuh rasa rugi, ya kalo. Nah, makanya oleh karena itu dibagilah waktu kita. Makanya guru-guru nang tuha tuh bila sudah sidin sampai makamnya, ya nang guru-guru kita tuh nang kada keluar lagi tuh, kada lagi sidin ke masyarakat tuh, kada lagi. Orang besaruan kada tulaki sidin lagi, pokoknya kada, pokoknya sidin fokus dengan Allah Ta'ala. Bila jam ini kada kawa diganggu sidin, diilangi kada kawa, diapai kada kawa, orang khusus wiridan gitu tuh nah. Di antaranya tuh ada orang sudah nang makamnya sampai ke itu adalah. Nah, jadi ada waktu khusus nang untuk ibadah kita, nang wiridan kita tuh nah. Jangan sampai kita ini kadada bisi wiridan, jangan sampai kadada. Jar guru berarti jangan kadada bisi amalan apakah sabuting barang nang kita tuh rutin haja amalan tuh nang kada ampih membacanya kaitu nah, kecuali mati hanya ampih. Jangan sampai kita kadada bisi amalan sabuting-buting. Jangan sampai kadada bisi wiridan nang kita amalakan. Barang aja apakah salawat haja kah 100 sehari atau 1000 kali sehari, atau membaca ratib hadat kah saban hari, atau membaca Yasin kah imbah maghrib, atau membaca Yasin kah imbah subuh, atau membaca apakah. Pokoknya ada lah amalan kita tuh nang kita tuh rutin nang kita amalakan. Nah, karena ketika kita punya amalan nang rutin kita amalakan, amalannya rutin, waktunya rutin, nah amalan itu kaina nang kawa kita jadikan tawasul. Kawa kita jadikan hujah di sisi Allah. Jar arwah Guru Fadlan bahari, di antaranya tu jar sidin, kita tulak ka Amanaka, lalu kita kahujanan labat. Kita ni handak bulik atau apa, tiba-tiba hujan labat. Nah, nang sakira kita salamat jar sidin, supaya hujan taduh, kita jangan kahujanan. Boleh jar sidin kita batawasul dengan amal. Dengan catatan ada bisi amal nang rutin kita baca. Amun kita kadada bisi amalan, kamana kita mantawasulakan? Amalannya haja kada bisi simpanan. Nah, amalan tu ibaratnya semacam tabungan. Ada dana dadakan. Suatu saat perlu ada bisi simpanan dana taktis. Nah, kaya itu tuh. Sama dengan amalan. Ketika kita ada punya satu amalan rutin, kita baca rutin, puluhan tahun dah, bahkan mungkin mulai lagi bujang, pian maamalakan itu sampai wayah ini. Nah, suatu saat pian tapalipit, kahujanan, bisa batawasul, "Ya Allah, berkat amalan ulun baca nang ini nah mulai bahari, taduhakan hujan ya Allah, atau lindungi ulun ya Allah." Tok bahujan, andai bahujan jua, basahnya kada kuyup. Andai kuyup jua basah, bahujan, imbah hujan kada garing. Pokoknya awak selamat aja. Nah, berkat batawasul dengan amal nang kita baca. Dengan catatan ada bisi amalan itu. Nah, amun kadada bisi, napa yang ditawasulakan? Nah, kaya itu. Nah, itulah pentingnya kita itu beisi wiridan khusus bagi kita. Baik itu wiridannya, khusus wiridannya, maupun waktunya nang kita maamalakan suatu amalan itu. Apakah barang aja? Ya tadi Yasin kah, Waqiah kah, Tabarak kah, Ratib Haddad kah, Wirdul Latif kah, salawat Pulus kah, salawat Fatih kah, salawat apakah, pokoknya adalah amalan apa nang dibari guru itu kan, amalan nang khusus amalan gitu dah, nang kita baca, jangan sampai tertinggal. Nah, wa ta'ayyana likulli waqtin syughlan, dan engkau menyatakan tiap-tiap waktu itu kesibukan. La tata'addahu, jangan engkau liwati waktu itu begitu saja. Wala nu'assiru fihi, dan engkau tidak memberi bekas padanya, siwahu, selainnya. Wa amma man taraka nafsahu muhmalan suda. Adapun orang yang meninggalkan akan dirinya dan mengosongkan semata-mata dengan main-main pekerjaan, ibtala thamma yashtaghilu fi liwaqtin, dia itu akan menyibukkan dengan tiap-tiap waktunya itu bermufakat sebagaimana dia bermufakat. Faqada aktsara awqatihi da'iyahu, maka jadilah dia menghabiskan kebanyakan waktunya itu hanya sia-sia dan hilang waktu begitu saja. Wa awqatik umruka wa umru asimalika, dan segala berlewatlah umur engkau dan umur modal daripada harta engkau. Nah, artinya umur haja nang tuha, isinya kadada. Persis ibarat kita bisi kindai, kindainya haja nang ganal, isinya banih kada banyak. Nah, kaya itu tuh. Sama kita umur haja nang panjang, berapa umur? 50, berapa umur? 60, berapa umur? 70. Umur haja 70. Amalan napa nang dibaca? Wiridan napa nang dibaca? Nah, salawat napa nang dibaca? Kadada jua, duduk maungut wara. Ya, bagaikan baisi kindai, kindainya haja nang ganal, isinya kosong. Nah, kenapa? Karena waktu kada diisii. Nah, lalu jadi rugi. Nah, jaka kawa tu jangan kaya itu kita ni, isilah waktu itu, jangan sampai kosong. Jadi supaya baisi tu niatakan samuaan. Makan baniat, minum baniat, babaju baniat, bausaha baniat, samuaan baniat. Ya kan, ibadah itu ada nang, ada apa namanya, ada mahdah, ada nang ghairu mahdah, ya, ya lah. Ibadah mahdah itu nang ada waktunya zuhur, asar, maghrib, isya. Amun nang itu haja nang kita gawi, iya nang puang masih kindai itu, puang. Isii, tambahi. Jaka ibarat orang bahuma tu, mun pahumaan saurang haja kada hibak kindai kita. Tambahi manukar. Modelnya tuh, tambahi manukar, lalu hibak banih. Bahuma 100 jalihi, cuma tukaran banyak, lalu hibak ai rumah, manukar banyak. Kaitu jua umur kita. Amun nang kita hanya nang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, ataupun ai, itu masih puang. Tambahi nang sunatnya. Banyaki manyunat sembahyang. Nah, waktu kaitu aja jua. Tambahi nang lain ka majelis, paling setengah jam di majelis. Dilawasakan sajam, dilawasakan lagi 2 jam ka majelis, dilawasakan lagi 3 jam. Selebihnya pang kada baisi jua. Nah, sayangnya. Nah, supaya baisi, ya niat tadi ditambahi. Nang maisii waktu tu ya niat kita itu, supaya jangan sia-sia. Nah, supaya jangan kosong tadi, jangan sampai kita tu hanya umur haja nang tuha, amalnya kada banyak. Coba lihat Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu alimnya kaya apa? Imam ya kalo. Nah, umur sidin berapa? Imam Syafi'i itu kada tuha, kada. Rasanya kada sampai 50 umur sidin. Imam Syafi'i itu. Tapi alimnya luar biasa, lihat. Mengarang kitab berapa, luar biasa. Nah, karena waktu sidin tu kadada nang sia-sia. Waktu tu kadada nang sia-sia, selalu diisi dengan ilmu amal, ilmu amal, ilmu amal. Ada ilmu tu membaca buku ilmu, ke majelis taklim ilmu, sisanya baamal, sisanya bausaha, sisanya bekerja. Ada kita bekerja aja, bekerjanya aja pun kada baniat jua pulang. Nah, lalu di situ kita lalu sia-sia. Mudahan Allah menolong kita berataan. Amin. Wa alaihi aslu tijaratika wa bihi wusulika ila na'imil abad. Nah, bila engkau bisa mengisi waktu itu, jar sidin, jadilah engkau sampai kepada nikmat yang abadi. Fi jiwarillah, di sisi Allah Ta'ala. Fakullu nafsin min anfasika jauharatun. Nah, maka jadilah tiap napas engkau, diri engkau bahinak itu menjadi permata, la qimata laha, yang tidak ada bandingan harganya. Nah, bila kita tu maisi waktu ingat dengan Allah, maka waktu kita tu setiap detik napas ini jadi permata. Kada sia-sia. Makanya jar guru bahari, bila kita tu bahinak tu ingatakan, mahiyut, hu Allah, hu Allah. Tarik napas tu mahiyut, mangaluarakan, mahiyut, kaluarakan. Muntung bahinak, hidung bahinak, hati ingat. Hu Allah, hu Allah, hu Allah. Menarik hu, maisap Allah. Pokoknya Allahu Allah tu jangan dibayangkan di hati, di tiap napas tu diisi. Jalan mandam, pokoknya selalu tafakur kepada Allah. Nah, maka setiap napas itu lalu jadilah permata kita. Jaka ditampaiakan tuh, bah, menggirap-girap tuh pang luar biasa nilainya tuh lah. Nah, maka ditampaiakan Allah Ta'ala. Wa idza fata fala auda lahu. Apabila luput, hilang, berlalu, tidak akan kembali lagi. Nah, ya kalo bilanya sudah lewat, kada kawa dibuliki lagi waktu. Ini kita di umur berapa? Nah, nang kapala lima, nang kapala anam, nang kapala tujuh. Handak babulik ka umur 20, kada kawa lagi. Aku waktu 20 bahari ja umur ja banyak sembahyang kada tertinggal. Banyak bahari kada puasa bahari. Kawalah diulangi lagi? Kada kawa lagi. Kada kawa diulangi lagi. Nah, Nah, ada ai dimanfaatakan. Nah, ada nih dimanfaatakan. Nah, ada dimanfaatakan. Jangan sampai nah ada nih tabulik kaya nang bahari. Jangan. Nah, ada manfaatakan sesela waktu apa, amal ibadah samuaan diisi waktu. Nah, sebab waktu itu lebih mahal daripada harta, lebih mahal daripada intan permata dan sebagainya. Karena kada mungkin tabulik lagi. ولا ينبغي أن تستغرق جميع أوقاتك بورد واحد. Dan tidak patut jar sidin engkau hanya tinggalam seluruh waktu engkau tu dengan hanya satu wiritan saja. وإن كان أفضل الأوراد, sekalipun adalah itu paling afdal wiritan. Umpamanya jar sidin masalan, فيفوتك بذلك بركات تعداد الأوراد, maka luputlah dengan demikian itu berkat-berkat waktu yang berbilang-bilang. Nah, bila baamalan jar sidin sabutingannya ada, nang itu haja nang dibaca, kada hakun manambahi nang lain, itu sidin kada patut. Nah, apa? Karena hilang keberkatan. Nah, makanya bisi amal tu jangan sabuting, banyaki, tambahi. Tuntung nang ini, nang ini pulang. Bisi amalan ini, nang ini pulang. Supaya ingat dicatat. Udah bulik tu kena catat. Semalam dapat ilmu, dibaca ini, catat di kartas. Amun kada dicatat, kada ingat. Kita ni kada baingatan. Biar kaya apa aja pahapalan, bila bulik kada ingat lagi. Ini bila sawat saminggu kada baca, kada ingat lagi tu. Nah, jadi makanya sesuatu dicatat. Apakah nang ngaran, itulah nang ngaran ilmu. Nah, mun urang bahari ada mancatat di buku Yasin, ada mancatat di tawing. Kada pakai pulpen, pakai harang. Tulis di tawing, no, macam-macam. Nang penting ingat urang tuha bahari tu, ya kalo. Mun kada bisi buku, nang penting ingat. Nah, jangan sampai jar sidin bisi wiritan hanya sabuting aja. Banyaki. Ya ada urang nang bakayakinan tu. Bila sudah maamalakan ini jar, jangan lagi maamalakan lain jar. Kada boleh dicampur jar. Makan tu pang handak macam-macam. Ya, sudah wiritan sabutingannya. Nah, iya kan sidin rugi. Amalan tu banyak, guru tu banyak. Banyak jalan menuju Roma. Kada hakun mencampur nang lain, ya rugi tadi, nang itu aja sabuting. Makanya banyak guru tu lebih bagus. Jangan bisi guru tu saikung aja. Bila urang bisi guru tu saikung aja, iya nang akhirnya sombong tu. Rasa anggit saurang aja nang paharatnya, rasa guru saurang aja nang pahebatnya. Padahal di langit ada langit. Kita menghindari itu supaya jangan sampai penyakit hati ini timbul. Itulah fungsinya kita bisi guru tu harus banyak. Itu nah. Jangan sampai saikung. Imam Bukhari itu, Pak. Imam Bukhari itu sampai 100 guru sidin satu hadis aja. Imam Bukhari itu mengambil satu hadis, hadisnya nah sama. Misalnya hadis innamal a'malu binniyat. Sabuting tu aja dia belajar hadis, gurunya sampai 100 ikung. Ya, bayangkan. Alimnya orang. Kita handak bisi guru saikung aja. Luput banar. Nah, luput. Artinya maksud luput tu rugi. Itu nah. Ini jar Imam Habib Abdul Haddad, rugi jar sidin biwirdin wahidin, sabuting itu rugi. Banyaki jar sidin. Nah, gitu nah. Karena makin banyak kita bisi guru, makin banyak kita dapat barakahnya. Makin banyak kita dapat syafaat sidin, kaitu tu nah. Jadi tambahilah jar sidin, jangan sampai. Maka bila settingan sidin, fayafutuka bizalika, luputlah kepada engkau. Mudahan Allah beri petunjuk dan hidayah kepada kita. Summa qala, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, meluaskan rezeki kita yang halal lagi, banyak lagi berkat, tulungi taat amal ibadah, diberikan kita pasangan yang saleh dan salihah, diselamatkan fitnah dunia dan fitnah akhirat. Wa ala hadhihi niyah wa kunatan salihah ala hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.